ɣ-d-ittwalin lawan-a, azul, mreḥba yes-wen ɣer uɣmis n tmaziɣt n wass-a. Aneɣlaf n daxel n tejmuyaɛ n lɛamma Nureddin Bedwi yerza ɣer lwilaya n Tbatent, tirza n lxedma d usefqed. Di tazwara yella-d ɣef lmendad uɛiwed n umḍan n iɣsan n 14 n yimeɣrasen n tegrawla i tmeqbert n tɣiwant n Cceɛba, u lɛuqqal n temnaḍt cekkren-d lmeǧhud n uselway n tigduda yefkan azal umezruy n temnaḍt d lmeǧhud yexdem usnegmu n tmetti d tdamsa. Bedwi yessefqed aṭas n yisenfaren n unegmu umi yeldi kra iɣerbazen, yemmeslay-d ɣef lxedma s lemɛawna akked uɣlif n ttrebga, usebdid n tidukla imawlan n yigerdan uqbel tulya n yiɣerbazen. هذه من المفروض كل مؤسسة تربوية تفتح. Ilaq ɣef iɣerbazen mi ara ad ldin tiwwura, ad ilin dinna imawlan n yinelmaden. أيضا نتكلموا على الشراكة، صح. Axaṭer ma nemmeslay-d ɣef ccaruka gar imḍebbren n ddula d tkubbaniyin n Baylek, d iɣerbazen, d imawlan n yinelmaden, ilaq seg mi ara ad ldin iɣerbazen, ayagi ad yili yella. Ilaq tura ad d-tili tdukla, mačči kan deg uḥric n leqraya, lameɛna deg iḥricen merra. Ma yella tadukla n yimawlan n yinelmaden telha-d s waṭas s warrac, ayagi d ayen ara d-iɛawnen iselmaden. U tura ad nessufeɣ yiwen n lettfaq n ccaruka gar uɣlif-nneɣ akked uɣlif n ttrebga, i wakken iɣerbazen ur ldin ara tiwwura mebla ma ḥeḍren imawlan n yinelmaden. Imi imawlan n yinelmaden d nutni i d icriken deg waṭas n yiḥricen. لازم يعرف. U ilaq ad ẓren amek i ɣɣaren warrac-nsen d wanda i tetten. يطعم أبنائه، يعرف ظروف تنقل أبنائه. U dɣa lɛuqqal n lwilaya n Tbatent beggnen-d ibeddi-nsen akked wahil uselway n tigduda, u ssawlen-as akken ad ikemmel abrid unegmu. من هذه الشعاب الحصينة والوديان الفسيحة والجبال الشامخة التي كانت بالأمس عرينا للثورة وشوكة في حلق الإرهاب الأعمى، نجدد عهدنا مع فخامة الرئيس السيد عبد العزيز بوتفليقة من أجل مواصلة مسار التقدم والتطور الهائل تشهده الجزائر منذ 1999 إلى يومنا هذا، ونشد على يده شد الرجال الأوفياء عرفانا لما يقدمه لوطننا المفدى. السيد المجاهد عبد العزيز بوتفليقة، صانع السلم ورجل المصالحة ومهندس الإنجازات العظيمة الناطقة في كل شبر من هذا الوطن. كما نؤكد دعمنا له ومساندتنا المطلقة واللامشروطة والوقوف بجانبه من أجل الاستمرارية واستكمال برنامجه التنموي والإصلاحي وخدمة الشعب الجزائري في كل المواقع. كما أننا نشيد بالجهود الجبارة التي تم بذلها لكي يؤمن أطفالنا وتوسع في جميع أرجاء الوطن وعلى جميع المستويات، ويعيد إنعاش اقتصادنا، وكذلك تلكم المعركة التنموية الكبيرة التي تم خوضها في العقود الأخيرة، التي جعلت منا بلدا آمنا واعدا صناعيا متجددا فلاحيا، ورغم الأزمات التي شهدناها التي كادت أن تعصف بسيادتنا الوطنية لولا لطف من الله والكفاح المستميت للرجال والنساء ونعمة المصالحة الوطنية التي أقرها فخامة الرئيس عبد العزيز بوتفليقة لحقن دماء الجزائريين، وألغت وقت ذاك التهديدات الخطيرة، أنهت حقبة دموية خلفت العشرات من الضحايا. Aselway n Useqqamu Amendaw Murad Medelsi ad yettekki azekka di Lqahira ɣer lecɣal n tejmaɛt tis 10 tidukla n yixxamen n ccreɛ akked iseqquma imendawen n tmura tiɛrabin akked lejmaɛat n tseqqamut tussnant n tidukla, u ad mmeslayen ɣef unnerni i d-yellan deg uḥric amendaw di tmura tiɛrabin. Nnayeb uneɣlaf n temḥaddit imḍebber n lɛesker lfariq Aḥmed Gayed Ṣaleḥ, ass n 22 akked 23 n yebrir, ad ikemmel tirza n lxedma d usefqed ɣer tama taɛeskrit tis snat, tirza i yellan i wass n 9 akked 12 yebrir iɛeddan, iḥbes-itt lfariq di 11 yebrir s ssebba n twaɣit n ṛṛuplan n lɛesker i d-yeɣlin di Bufarik. Tamarayt n ddula n Marikan temmeslay-d ɣef uqader n yemdanen d tlelli-nsen di Lezzayer, u temmeslay-d ɣef leryuy i teddem lḥukuma usnerni izerfan n wemdan. Uɣlif n berra n Marikan di ṛṛabul-ines n useggas ɣef yizerfan n wemdan deg umaḍal useggas n 2017, iwekked-d belli Lezzayer ur yettwajerred ara deg-s leǧrimat ssebba-nsent d tasertit, am wakken ur d-llin ara wid ur d-nban ara neɣ teqseḥ di tallit-agi deg i d-yella ṛṛabul. U ɣef wayen yeɛnan liḥala daxel leḥbus i tedwilt 42 n ṛṛabul-agi, yenna-d belli ulac ugur icudden ɣer izerfan n wemdan. Si tama nniḍen, ṛṛabul-agi i d-iqeddem uneɣlaf n berra s nniyaba John Sullivan, iwekked-d belli tilelli n yemdanen, u gar-asen tilelli n umeslay d tɣamsa, meḍmunen di Lezzayer. Aneɣlaf n tedrimt Ɛebderreḥman Rawiya di Washington imeslay-d lakked imḍebbren si lbanka tagreɣlant ɣef lemɛawna gar Lezzayer lakked termist-agi n tedrimt tagreɣlant, u rrif uttekki-ines i lejmaɛat n tefsut uṣenduq n tedrimt tagreɣlan lakked lbanka tagreɣlant. Aneɣlaf imeslay lakked nnayeb uselway n lbanka tagreɣlant, temnaḍt usammar d ugafa n Tefriqt, Ḥafeḍ Ɣanam, d uselway nnayeb n termist n tedrimt tagreɣlant, Sergio Bimonatto, daɣen lakked tnemhalt n lexdami di temnaḍt n Lmeɣreb Ameqqran. U deg umeslay-ines, Rawiya iseḥres ɣef tuṭṭfa n Lezzayer deg ukemmel n wahil uqeɛɛed urṣi n tdamsa irekden d unegmu idumen. Wid yettikkin deg wass unadi ɣef later n lecwar deg usnerni n tegnatin n lxedma di Lezzayer i d-ihegga useqqamu aɣelnaw n lecwar usnerni n tkebaniyin timecṭaḥ d tlemmasin, wekkden-d ɣef azal n usnerni n termisin n tdamsa d uḥader ɣef wayen i d-tessufuɣ tmurt-nneɣ. Zahir Batac. Asewjed n tkebbaniyin timecṭuḥin d tlemmasin di tmurt-nneɣ d usnerni n tegnatin n usefti di Lezzayer, d ayen ɣef i qeddcent tdukliwin n lxedma. Wayagi s tikci n wafud i lɣella taɣelnawt akked tririt n wazal i lemɛawna i d-tettak ddula i tkebbaniyin yemxalafen. من المهم جدا معرفة مدى تطور Ilaq fell-aɣ ad nẓer anda i luḥqen yiḥricen i wakken ad nexleq tignatin igerrzen i tkebbaniyin-a, i wakken ad xedment akken ilaq. التي هي في صالح المؤسسات من أجل تشجيع نموها. Comment nous, en Algérie, institutionnels et opérateurs économiques et expertises, nous devons veiller à ce que nous puissions traduire fidèlement et objectivement toutes les avancées que le gouvernement a réalisées, même dans un contexte extrêmement difficile. Iselwayen n tdukliwin n lxedma ssuturen tririt n wazal i lɣella n tmurt, u nutni ur qbilen ara ṛṛabulat-a imeggura i d-tefka tdukla n Luṛup ɣef tdamsa taɣelnawt di Lezzayer. Iswi ameqqran n ṛṛabul-a d tuṭṭfa n ssuq azzayri sɣur Luṛup. أخذت يعني تدابير Lezzayer teddem leryuy s wazal-nsen i wakken ad tesseḥbiber ɣef tdamsa taɣelnawt. يعني ونذكر أيضا Wa d-nesmekti icriken-nneɣ di Luṛup d akken llan d imenza i d-isfaydin imi yeldi ssuq azzayri, akken i d-sfaydin s waṭas n lettfaqat n ccaruka. مؤسسات يعني Ṣṣenɛa d tkebbaniyin tizzayriyin zemrent ad qablent ayen akka i d-yellan, akken ara qablent daɣen aḥebbus n sselɛa n Luṛup, u ad xedment am akteṛ. Aseqqamu aɣelnaw n lemcawṛat i ixeddmen ɣef usnerni n tkebbaniyin tilemmasin d tmecṭuḥin ixeddem i wakken ad ixleq tignatin yelhan i tkebbaniyin-a, i wakken ad qablent ayen akka i d-iteddun. Takebbanit n Sonelgaz tessaweḍ deg iseggasen-agi ineggura ad telḥu isurifen meqqren ɣer zdat deg uḥric usefti di Sṭat. Ugar n ttfaṣil i tewriqt-agi n Nawal Ḥelzu. Atɛeddi ɣef lemlak, asifsed d uhuddu ilmusen n usufeɣ d usiweḍ n lgaz lakked trisiti, d ayen i d-tewret tmurt wi d-ǧǧan iseggasen n yidim iɛeddan. خرجنا من عشرية سوداء، ظروف أمنية صعبة. Neffeɣ-d si tallit taberkant anda liḥala n laman teṣɛeb. Asefsed lakked uhuddu iḥuza takebbanit n Sonelgaz. Wayagi d ayen i ɣ-yeǧǧan ad neḍfer ahil deg i d-ttusbedden kra ilmusen lakked lexyuḍ n trisiti s lǧehd ɛlayen lakked usiweḍ n lgaz. Ayagi d aṭebbeq deg wannar n wahil n uselway n tigduda ɣef yiswiren yemxalafen. Ay adra, d acu i yettwaxdamen deg wannar mbeɛd 20 iseggasen n lebni d lxedma? Tamurt tesbedd-d tastratijit u treṣṣa deg-s isenfaren ɣef leḥsab n lmeḥwiǧat, anda azekka n Lezzayer d tamacahut nniḍen s yisem ibeddi zdat icqiruten yemxalafen. كإنتاج كهرباء اللي كنا فيه في سنة 2000 5900 ميجاوات. Ma yella nuɣal ɣer usufeɣ n trisiti aseggas n 2000, yella s lqidar n 5900 mégawatts. Yuɣal ɣer 18000 mégawatts ɣer ass-agi. Ma yella deg wayen yeɛnan acuddu s trisiti, yella s wazal n 12000 kilumitr n lexyuḍ s lǧehd ɛlayen. Wass-agi newweḍ ɣer 29000 kilumitr n ucuddu s lexyuḍ n lǧehd ɛlayen. Am akken i nebda nxeddem s sin lexyuḍ imeqqranen s lǧehd n 400 kilovolt, wimi neqqar l'autoroute agafa asamar, deg wayen yeɛnan asiweḍ n trisiti. Nesbedd aṭas n yilmusen imeqqranen deg unẓul n tmurt, i tririt ɣef lmeḥwiǧat imezdaɣ n tama n wadda. Walḥemdullah, asiweḍ s trisiti yewweḍ ɣer 98 ɣef lemya, ma yella d lgaz nessaweḍ ɣer tura ɣer 60 ɣef lemya. Wasbeddi isenfaren-agi isqam-d tadrimt meqqren, tɛedda 2900 imelyaren n ddinar. D tadrimt i txeṣṣeṣ lexzina n ddula i tkebbanit n Sonelgaz. D lmeǧhud meqqren i texdem ddula akken ad d-terr ɣef lmeḥwiǧat s wudem ilaqen, ayagi daɣen zzyada ɣer isenfaren d wahilen sya ɣer zdat. ثمان محطات توليد كهرباء، لكل محطة. Tmanya ilmusen i usufeɣ n trisiti, mkul almus isufuɣ-d nnig n 1200 mégawatts. D ilmusen ileḥḥun s lgaz lakked iraggen. Wara d-yerren ɣef lmeḥwiǧat, akka alamma d aseggas n 2022. Nekni ass-a, di Sonelgaz netḥekkem di yakk iḥricen n ṣṣehd, ama d trisiti neɣ d lgaz. Seg unadi, lebni, asexdem, lakked utḥekkem mbeɛd asexdem. Ayagi merra nelha-d s yis mebla iɣeblan. Nesɛa tirmisin i d-ilhan s wayagi merra, wara ɣ-yeǧǧen nezmer ad nessufeɣ trisiti ɣer tmura i ɣ-d-izzin wala ɣer tmura n Tefriqt. Ɣas akken aql-aɣ di teswiɛt deg tadamsa tettidir ccedda u d-yeglan s weḥbas n waṭas isenfaren. Acu kan ayen icudden ɣer weḥric-agi n ṣṣehd, isenfaren simmal teddun iwenneɛ tudert imezdaɣ. Asental ucelleḥ n daxel akked tujjya n ccreɛ n yiɣsan d ayen ɣef i d-yella umeslay i temlilit tamezwarut di tesdawit n tujjya di tmanaɣt i d-ittuheggan sɣur Takadimit n Lezzayer usnerni n tujjya n ccreɛ s uttekki n yimejjayen n ccreɛ, ijujdbiten akked ifettyanen n uḥric n laman. Deg usensu n Lezzayer tella-d temlilit akked ineɣmasen i umeslay ɣef ddwa Albendazole yeɛnan aḥader seg iparasyunen i d-ittilin i tukksa n tpuciḍin n waman si tfekka n wemdan. Ddwa ittuṣennaɛ di Lezzayer, ad bdun ad t-snuzun deg waggur n magu i d-iteddun s tewriqt sɣur ṭṭbib. Timlilit ḥeḍren-tt imejjayen ittuxeṣṣen deg ucelleḥ, imejjayen imawlan n laboratwarat. Di tegnatin n leḥzen yettkemmilen asiweḍ n lǧessat n yimeɣrasen yemmuten di ṛṛuplan n lɛesker i d-yeɣlin di Bufarik ɣer waṭas n lwilayat n tmurt. Dɣa i tmeqbert Abi Lḥasan di Cclef, yettwamḍel umeɣras Rraqib yeffɣen lantrit Muḥemmed Buṭawi s leḥḍur imḍebbren n tama-ya akked lɛesker n lwilaya. U di tmeqbert Lberwagiya di Lmedya, yettwamḍel lɛarif yeffɣen lantrit Bilal Ǧellal s leḥḍur n yimezdaɣ, imḍebbren n tama-ya akked lɛesker. Ula di temdint n Ṣur Lɣezlan di Tubiret, yettwamḍel ccahid lɛarif yeffɣen lantrit Bilal Zeṭṭal s leḥḍur imḍebbren n tama-ya akked lɛesker. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi, wa d-yazen ṣṣber i twaculin-nsen. Ibeddi deg wudem n rrebrab, umbeɛd ticerket i yuddin lɛesker ass-a di Tbessa, ṭṭfen-d arebrab Ha Usama, umi qqaren Abu Dar, u rran timekḥelt ṣṣenf Steyr rebɛa n lemxazen n lmuna. Ɛla ḥsab n ṛṛabul uɣlif n temḥaddit. Si tama nniḍen, lɛesker di temnaḍt n Ɛin Lebna, Izyam Lmenṣuriya di Ǧiǧel, ssawḍen ad nɣen tlata n yirebraben, u ad d-rren lḥerǧ, u lɛesker dima di Ǧiǧel, ssawḍen ad d-ssuffɣen lǧessa urebrab Qaf Ɛebdelkrim, umi qqaren Ɛebdelwaḥid Abu Duǧana, ikecmen i rrebrab aseggas n 1994. U ibeddi zdat lǧrima yettwaneḍmen, lɛesker lakked iǧadarmiyen di Ɣilizan ḥebsen-d sin imstujar n lehyuf, yid-sen 9 kilu n lkif. Si tama nniḍen, lɛesker lakked iǧadarmiyen di Beccar Ssuq Hras ḥebsen-d xemsa n yimdanen yettidiren mebla lekwaɣeḍ di tmurt-nneɣ seg waṭas n tnaṣliyin n Tefriqt. U iɛessasen n leswaḥel lakked iǧadarmiyen di Ɛennaba ḥebsen-d 22 n yimdanen iteddun ad ffɣen mebla lekwaɣeḍ. U iǧadarmiyen di Wehran ssawḍen ad d-afen taqcict Faraḥ Bururu, d tamuddart di teẓgi n wedrar Lqaher di Wehran, umbeɛd umi d-tban ara sɣur iḍelli. Deg useqqamu n ccṛeɛ n Lezzayer, ggulen ass-a 153 ifetyalen iɣallen n laman, ḥeḍren imḍebbren ɛlayen s tnemhalt iɣallen n laman. Tarbaɛt-agi yesulin di legrad, umbeɛd lxedma d ttaǧruba i d-kesben, ad tebdu lxedma-s deg unnar di yakk usrabes iɣallen n laman n tmurt. Di leɛli n Bab Lwad di tmanaɣt, ɣlin-d iḍelli yiẓra di Bufrizi, d ayen ur d-nexlif ara lexsara di lerwaḥ, umeɛna yettwaɣleq ubrid icudden gar Chevalier d Bab Lwad, u ttawilat merra wejden i tukksa n yiẓra d wakal i tulya n ubrid. Di Ben Ɛeknun tella-d iḍelli deg yiḍ daɣen twaɣit deg ubrid ameqqran icudden gar Ddar Lbiḍa lakked Ziralda, umbeɛd imi d-teɣli telwiḥt n udellel, d tawaɣit i d-ixelfen lmut n yiwen n uxeddam d weɣlaq n ubrid. Amezruy, tamussni, idles, d isem i s-id-tella tedwilt tis xemsa n ṛṛeḥba n tektabt i tɣiwant n Bujimaɛ, dayra n Wagnun i Tizi Uzzu, deg usmekti n wass agraɣlan n usizreg n tektabt, d timlilit deg yimawlan n tsekla d wedlis mlalen. Reportage n Lexḍer Kaɛwan. Igerdan n tɣiwant n Bujimaɛ llan di ttiɛad am yal aseggas lakked yimyura. D timlilit n yimyura s lbiɛ s ubuddu. Di tedwilt-is tis xemsa i d-ijemɛen ddeqs n yimyura izzayriyen d iberraniyen. الناس يعني قرأت كتب. Akka tettwalim aṭas n lɣaci d wid i d-yerzan ṛṛeḥba-agi ɣur tiktabin-iw, walant-t ɛeǧben-asent u d lḥaǧa yessefraḥen ma yemlil akka yiwen umyaru lakked imeɣriyen i yeqqaren tiktabin-is. في الحقيقة كي يلتقي بجمهوره. أعتقد أن مثل هذه اللقاءات تفتح القلب. Timliliyin yecban tigi d tid ay ifetḥen ulawen n yal yiwen seg-neɣ, am wakken ad nemsamaḥ u ad nemqadar wway gar-aneɣ, u d ayen aɣ-isduklen, u ɣas ulamma nemxalaf di tektiwin. بعضهم بعض على تنوع ذلك وعلى اختلافه. Ce salon nous permet d'échanger aussi entre Ṛṛeḥba-agi d tagnit i umbaddal n tejruba d tmussni gar imyura. D'échanger entre nous. D lɛada ɣur imezdaɣ n lɛerc n Bujimaɛ, ladɣa imi aseggas-a temlal-d d usfugel n umulli wis 38 n tefsut n Imaziɣen. Ilaq arraw-nneɣ ma d-kkren d imeẓyanen, ad aɣen tannumi akked tektabt, c'est l'occasion ad côtoyen les écrivains. Yal yiwen adlis i d-yewwi, yal yiwen taktabt i d-yewwi, akken daɣen i d-mmugreɣ imeɣriyen, akken i t-id-qqareɣ yal ass, i d-irennun afud, i d-yettaken afud i wakken ad kemmleɣ tira. Yal wa yefka leqdic i siwa, yal wa yewwi-d tamussni ɣer wa. Nekkni nessaram d akken yal aseggas ad ternu tmussni ɣer zdat. 20 di yebrir yuɣal d azamul ɣur-neɣ, yal aseggas nettmektay-it-id. Atan dagi xemmen tektabin s waṭas, yal yiwen s ansi d-ittas, yal yiwen d acu d-yura, yal yiwen d acu d tikti yesɛa. D ṛṛeḥba yefkan tagnit i warrac imecṭaḥ wakken ad d-beggnen tamussni-nsen u ad tt-snernin, wayagi s temliliyin lakked yimyura i d-yemmeslayen ɣef ttejriba-nsen d umecwar-nsen deg uḥric n tsekla. U di tzeqqa n Ibn Zeydun i d-tella iḍelli tmeɣra n unaẓur Ibrahim Ṭeyyeb, tameɣra i ḥeḍren wid i t-iḥemmlen d inaẓuren yecnan yid-s, am wakken i d-yecna tizlit d tejmilt unaẓur ameqqran Crif Xeddam. Reportage Faṭma Ǧebbar. D tabrat, d tiɣri n lehna d leḥmala d wayen icudden ar Tmazɣa, i d-yecna unaẓur Brahim Ṭeyyeb di tmeɣra i t-yessemlalen akked wid i t-iḥemmlen. Tameɣra-agi cukkeɣ acki-tt axaṭer tamezwarut tessemlal-aɣ-d yakk. Brahim, c'est un rassembleur. Ass-agi imi d l'occasion neɣ imi d tagnit, donc ass-agi nexdem tameɣra-agi i lmend n widak ara iḥeḍren ass-agi di lqaɛet-agi n Ibn Zaydun, bac akkenni ad sen-d-nawi ayen i d-nejmeɛ lukli seg wasmi nebda ar ass-agi, si tuɣac. Ussan-nni, ussan-nni, ǧǧan-kem ǧǧan-iyi, ussan-nni. S tezlatin i yessekles deg iseggasen n 80 ar tezlatin timaynutin, wid iḥeḍren yal yiwen yerra-t ar ccfawat n leɛwam. Nekkini ferḥeɣ ayen din s tmeɣra-agi n Brahim Ṭeyyeb. Nekk Brahim Ṭeyyeb me renvoie aux années universitaires, les années 90. Ass-agi ḥusseɣ iman-iw di ttnaṣfa n lebḥer, yewwi-yi di teflukt, yezzuzen-iyi. Ḥusseɣ iman-iw aql-i gezmeɣ di, am akken-nni mačči dagi lliɣ. Moi, j'ai chanté avec lui un duo et vraiment, ça m'a fait plaisir et tout l'honneur est pour moi. Parce que ce duo, il m'a tué. Déjà, c'est une histoire, il faut l'écouter, il faut bien l'écouter. من الأول للآخر باش تفهمي très très bien الحكاية. Nwal lemri ur steqsaɣ, ma d nekkini i yettargun. Yefka amkan i iḥulfan, mi d-rnan ɣur-s wid i t-yecban, tajmilt i Crif Xeddam s usefru d aẓawan yelhan. Ar taggara ɣer ṛṛuḥ n tẓuri yefrawes, mi dduklen sin leṣwat imwalamen. U di tzeqqa Muḥemmed Buḍyaf i d-yella iḍelli le prime wis sebɛa n tedwilt tis tmanya n Alḥan wa Cabab, anda i d-teqqim i temzizzelt Nasima akked Idris, u teffeɣ Riḥab akked Bedru, amḥizwer meqqren i d-yellan gar imrecḥen. U dɣa tanaẓurt Lila Burṣali teckeṛ-d iswir wuɣur ssawḍen inelmaden. U s wakka ad nekfa aɣmis-nneɣ, tanemmirt i kunwi d-yeqqimen yid-neɣ, neǧǧa-yawen talwit, ar timlilit.